mangc buatc jienv taux nor, caux naaiv mangc jienv taux. Baengh orn ndorm. Good morning. Baengh orn nyei fai yietc zuangx mienh muoz-doic. Ok. Maaih nduqc dauh hnangv baengh orn oc nor. Ok. Longc hnyouv zipv mbuo yietc zuangx bieqc daaih juangv nyei mv baac wuov mbuo lomh nzoih juangc jienv ceng Tin-Hungh orqc. Liuz mbuo bieqc camv nyei nor siouv aqv. Mbuo nyei wuov douh jorm maiv gaengh zieqc. Wuov mv baac hnamv daaih mv lauh aqv, corc haih duqv zieqc aqv. Liuz mbuo maaih deix buang jienv. Wuov nor baac hnangv nor ba'laqc juangv haic haah, buang jienv taux nza'baengx daaih. Hnangv nor. Ok, ok. Aav dangh siouv lorqc, mbuo bieqc zungv bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh orqc. Ih ndorm mbuo longc hnyouv zipv taux mienh muoz-doic yiem go yiem fatv yiem naaiv, yiem diqc norm laangz, diqc norm mungv, diqc norm guoqv, mbuo yietc zungv longc hnyouv zipv yietc zungv bieqc daaih juangc jienv ceng Ziouv Tin-Hungh orqc. Mbuo wuov yaac aengx taux norm hlaax mbuo jangx taux mbuo nyei Ziouv Yesu cuotv seix, wuov haiz siepv nyei. Ih hnyangx wuov duqv yie ganh haiz siepv mv benx mbuo haiz donx nyei mv benx mv hiuv. Gaengh jangx zuqc hnangv bieqc diqc norm hlaax da'nyeic norm leiz-baaix mienh zeiv. Last week mbuo yiem yie jangx zuqc haiz siepv gorngv mv gaengh taux วันที่ 10 mv baac bieqc i norm leiz-baaix nyei. Baengh orn orqc, wuov taux yietc zuangx ih hnoi maaih mienh muoz-doic daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix da'yietv nzunc maaih nyei fai? Any first time visitor, newcomer, new believer, or non-believer? Maaih orqc, yiem go nyei maaih nyei fai? Zoux kaeqv mienh maaih nyei fai? Juangc laangz nyei maaih nyei fai? Dongh mbuo haaix dauh mv nangc daaih wuov, lauh lauh dauh nzunc naaiv yie mbuo zuqc zipv dangh mbuo nyei. Maaih orqc. O, longx aqv, mv benx hnyouv mbuo zipv mbuo ganh liuz yaac zipv, yie hiuv duqv maaih deix yiem go nyei yaac daaih caux mbuo juangc jienv ceng Tin-Hungh fih hnangv. Nduov wuov longc hnyouv zipv mbuo yietc zuangx mienh muoz-doic orqc. Mbuo nduov wuov norm hoc mbuo bieqc daaih liuz mbuo gapv hnyouv, gapv sin, gapv qaqv ceng Ziouv Tin-Hungh longc mbuo nyei hnyouv, longc mbuo nyei lingh wuonh orqc. Mbuo zueiz jienv nor mbuo daux gaux orqc. Gaengh zueiz deix nor mv ndaangc maaih nyei. Ok. Longc hnyouv duqv buatc mbuo yietc zungv orqc, yie mbuo mingh diqc norm mungv jiex daaih wuov, buatc mienh yaac ceng Tin-Hungh jorm nyei. Mbuo yietc zungv juangc jienv ceng Ziouv, mbuo ih zanc gapv hnyouv daux gaux orqc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih bun yie mbuo duqv bieqc daaih naaiv juangc jienv yiem Ziouv nyei biauv, juangc jienv yie mbuo oix ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, buoqc zaangc Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo mv gunv yiem haaix, yie mbuo juangc dauh Tin-Hungh ceng, yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo gapv zunv mbenc jienv hnyouv ceng Ziouv. Tov Ziouv Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem. Ziouv aac, bun mv deix nzung haih mbenc yie mbuo hnyouv, bun mv deix nzung haih bun yie mbuo hnyouv nzieqc nzingx, bun yie mbuo haih zipv Ziouv nyei fienx. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem. Yie mbuo juix norm ziouc bun Ziouv, yie mbuo dengv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Good morning, baengh orn. Good morning, baengh orn ndorm. Ih ndorm buatc mienh zoqc deix nyei, mv baac mv benx hnyouv. A'hneiv yaac wuov laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo dauh dauh, wuov yaac maaih qaqv maaih hnyouv, wuov ih ndorm bieqc taux Ziouv nyei singx dingc daaih juangc jienv yietc zungv fu-sux taaih mbuo nyei Tin-Hungh. Tov mbuo wuov souv jiez sin daaih oc. We're gonna do it twice. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu. zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc sic dorh ziex Tin-Hungh, tengx Yesu nyei mbuox dorh ziex Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo, mbuo cingx daaih oix zuqc dorh ziex Tin-Hungh. Aamen. Mbuo oix ceng mbuo nyei Njoux Ziouv, dongh njoux lungh ndiev baamh gen nyei mienh. Yie ceng yie nyei Njoux Ziouv, dongh njoux lungh ndiev baamh gen mienh. Dauh dauh oix zuqc ceng naaiv jaaix jiex nyei mbuox, dongh Ziouv Yesu. Yesu sienx ninh ganh nyei nziaamv, haih weic nzaaux lungh ndiev maanc mienh. Weic naaiv nziaamv bun mbuo duqv njoux, Njoux Ziouv Yesu, hnangv naaiv hnamv baamh mienh. Zuotc liuz naaiv Ziouv Yesu, maaih maaih mienh haih nzaaux duqv zuiz. Kungx maaih Ziouv Yesu hnangv, daaih lengc daaih diex yie mbuo nyei zuiz. Yie cingx daaih oix ceng Yesu, dongh Tin-Hungh nyei nduqc dauh Dorn, paaiv jiez daaih yiem naaiv baamh gen. Yie zien a'hneiv haih weic Ziouv jiez daaih. Ih hnoi yie ceng Yesu, weic zuqc ninh daaih zoux Njoux Ziouv. Dorh mienh yangh baengh orn jauv, yaac oix njaaux mienh zipv ninh nyei en. Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux jienv, bun baamh mienh muangx duqv buatc jauv, cingx daaih kungx bungx hnyouv Yesu, Njoux Ziouv Yesu, yie a'hneiv ceng meih. Yie gengh taaih Ziouv. Yie gengh taaih Ziouv, Ziouv zuov nyei baaix, ceng maaih hatc maaz nyei Tin-Hungh. Naaiv Tin-Hungh ninh gengh hnamv yie, hnamv dauh dauh lungh ndiev nyei mienh, maaih gunv jomc fai mienh waaic mienh, yaac maaih nqemh mbuo mienh waaic mienh. Ziouv ceix en jienv Yie muangx haiz jouh Ziouv Yesu daaih gan yie, daaih gan yie, gan yie oc. Yie muangx haiz jouh Ziouv Yesu gorngv, daaih gan yie, daaih gan yie, gan yie oc. Ndorm-ndorm muonz-muonz ninh heuc yie gorngv, gunv gan yie, gunv gan yie, gan yie oc. Meih hnyouv waaic daaih cingx ndortv deic nyuoqc, gamh nziex haic, meih ganh maiv haih fungc zoux. Yie oix daaih ceng Ziouv meih nyei maengc, gunv gan yie, gunv gan yie, gan yie oc. Meih gorngv hnyouv zorqv maaih noic duqv baengh orn, daaih gan yie, daaih gan yie, gan yie oc. Yie oix orn hnyouv bun meih baengh orn, gunv gan yie, gunv gan yie, gan yie oc. Gorngv meih dongh jauv yie oix lorz meih, meih caux jauv caux yie oix mbuox jauv meih. Yie oix zoux meih nyei kuv gorx-youz, gunv gan yie, gunv gan yie, gan yie oc. Yie haiz Ziouv Yesu heuc yie gorngv, daaih gan yie, daaih gan yie, gan yie oc. Meih gorngv meih nyei hnyouv yiem liuz nzauh haic, gunv gan yie, gunv gan yie, gan yie oc. Meih kouv haic gorngv camv zoux maiv hingh, meih nyei maengc yietc liuz za'gengh maiv benx. Yie oix daaih bun meih duqv siang ziangh maengc, gunv gan yie, gunv gan yie, gan yie oc. Ongx horc wuov deix cuotv duqv oc. A'hneiv aengx duqv buatc mbuo jiu-baang doic oc. Ndau wuov yie mingh yietc norm tipv maaih haaix lauh nyei oc. Ih hnyangx se kaac naaiv nduqc nzunc hnangv mbuo buatc yie nyei mv baac oc. Yie mbuo se maaih baengh orn mingh yaac maaih baengh orn nzuonx taux biauv daaih. Ih zanc mbuo daux gaux fongc horc. Laengz zingh Ziouv, meih Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv duqv Ziouv njiec baengh orn ih ndorm, yaac maiv juangv ndongc haaix, yaac maiv jorm ndongc haaix, mv baac yie mbuo yaac yiem duqv diev duqv nyei zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Meih Ziouv beu jienv yietc zungv duqv Ziouv baengh orn nzuonx taux Ziouv singx dinc daaih, baaux nzung ceng Ziouv. Ih zanc norm ziouc taux ndaamv-dingh yie mbuo oix gapv sin gapv hnyouv fongc horc naaiv deix zinh nyaanh weic zoux Ziouv nyei gong. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, meih Ziouv bun yie mbuo juqv hnoi zoux gong, siec hnoi yie mbuo hitv kuonx daaih, yie mbuo baaix ceng Ziouv, fu-sux Ziouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, ih zanc norm ziouc yie mbuo oix siou deix zinh nyaanh weic longc zoux Ziouv nyei gong. Mv gunv gorngv maaih camv maaih zoqc, dongh yie mbuo laengz daaih bun Ziouv nyei, yie mbuo horpc zuqc bun nyei, yie mbuo bun Ziouv, yaac daaih longc zoux Ziouv nyei gong. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, bun yie mbuo haih longc duqv horpc deix zinh nyaanh yiem meih Ziouv nza'hmien. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ih zanc norm ziouc yie mbuo oix siou fongc horc dor-ziec dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov meih mbuo aengx souv jiez sin daaih oc. Yungz daaih, oix baaux tin-dorngh yietc liuz yiem, weic ninh jiex taux Mbetc^le^hem. Muangx oc, tin-cai yiem ndaamv-lungh, baaux nzung ceng zorc yungz nyei hungh, njoux zuiz-mienh nyei nduqc dauh Ziouv, daaih faaux weic gunv yie nyei hnyouv, zunc Saadaan cuotv yie nyei hnyouv, tengx yie mborqv hnaangx nyei m'nqorngv. Yie cuotv seix zuangx Aa^ndam hnangv, kungx maaih zuangx zuiz nyei fiem-fim, tov bun yie caux Ziouv Yesu, bun mienh kungx haih mangc buatc Ziouv. Muangx oc, tin-cai yiem ndaamv-lungh, baaux nzung ceng zorc yungz nyei hungh. Yie mbuo bungx dongh bung daaih nyei fin-saeng. Yie mbuo dongh bung daaih nyei fin-saeng, cuotv jauv-zinh jangx jiex wuov norm hei, yangh baeng yangh ndorngx yangh deic-bung. nor ziouc mbuo zipv mbuo fin-saeng caux daaih caan kuv fienx. Good morning. Baengh orn ndorm. Za'gengh a'hneiv nyei bieqc Ziouv nyei biauv, mbuo haiz a'hneiv njien-youh nyei fai ndorm? Are you guys excited to be here this morning? Amen. Laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh oc. Laengz zingh ninh mbuo, mbuo ceng Tin-Hungh dorh duqv longx haic. Thank you, thank you. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Ziouv za'gengh longx haic oc. Haaix zanc mbuo yiem Ziouv nyei biauv, mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei, buangv nzengc hnyouv fu-sux Tin-Hungh, dorh ziec mbuo nyei Ziouv oc. Ih hnoi yie gorngv nyei Ging-Sou nyei waac, mbuo gorngv taux Aa^ndam caux Aa^waa maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo hnamv mangc gaax jiex daaih mbuo maaih ziangh hoc mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Today I want to focus on Adam and Eve disobey God. I think in the past, maybe our life, we might walk, sometimes we disobedience to God too. Not only Adam and Eve, maybe we too, sometimes, you know. Dorh ziec Ziouv en oc, mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh dorh ziec Ziouv en bun yie mbuo ih ndorm yiem Ziouv nza'hmien fu-sux Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo yaac koi yie mbuo hnyouv, koi yie mbuo maengc, koi yie mbuo normh, muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie, Ziouv nyei bou, taan Ziouv nyei waac oc. Yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Ih ndorm Ging-Sou nyei waac ndaauv nyei, mv baac yie doqc mv nzengc, yie doqc deix hnangv. Liuz, mbuo maaih Ging-Sou daaih koi daaih caux jienv mangc oc. Genesis chapter 3, verse 1 to 20. Mv baac yie gorngv yie doqc nangv nyei 1 to 5 hnangv. Yie doqc da'yietv taux da'hmz yiemc. Wuov deix mbuo ganh, mbuo maaih ziangh hoc nor doqc mangc oc. Ziouv Tin-Hungh zeix daaih nyei yietc zungv lomc zaangc ga'naaiv se naang gauh guaix jiex. Naang naaic gaax wuov laanh m'sieqv dorn, Tin-Hungh za'gengh gorngv maiv bun meih mbuo nyanc yiem naaiv huingx gu'nyuoz nyei haaix nyungc biouv fai? Wuov laanh m'sieqv mienh dau naang, Yiem huingx gu'nyuoz nyei zungh zungh biouv yie mbuo nyanc duqv nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Yiem huingx mbu'ndongx wuov zungh ndiangx nyei biouv, cin-maanc maiv dungx nyanc, liemh maiv dungx muoqv. Maaih zeiz aqv, meih mbuo zuqc daic aqv. Naang gorngv mbuox m'sieqv mienh, Meih mbuo maiv daic lorqc. Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc ninh hiuv duqv meih mbuo nyanc liuz, meih mbuo haih hnamv duqv tong, meih mbuo ziouc hnangv Tin-Hungh nor, hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv. Mbuo doqc taux naaiv ndaangc oc. Dorh ziec Ziouv nyei waac, Ziouv nyei Mbuo mangc taux yietc norm fangx weic naaiv Aa^ndam caux Aa^waa mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo buatc nyei fai naang daaih caux wuov dauh m'sieqv mienh gorngv waac oc. Jiez gorn wuov zanc Aa^ndam caux Aa^waa maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, dorngc zuiz liuz, Njoux Ziouv oix zuqc daaih yiem naaiv laanh m'sieqv nyei zeiv-fun, dongh naaiv laanh zeiv-fun oix mborqv naang nyei m'nqorngv huv. From the beginning, right after Adam and Eve disobeyed God, the Savior would be coming from the seed of the woman. This seed would be the one that would crush the head of the serpent. Aa^ndam caux Aa^waa duqv dorngc liuz zuiz, ninh mbuo ziqc zuiz liuz titv Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh cingx daaih oix zuqc bun ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, oix zuqc daaih. Since Adam and Eve disobeyed God, they sinned against God, so God had a plan to send someone to come to this earth. That's a Christ Jesus. Naang nyei waac-naaic, Hnangv naaic, a'huaa Tin-Hungh za'gengh gorngv maiv bun meih mbuo nyanc yiem huingx nyei biauv fai? The serpent's questions are, the serpent asked Eve, "Did God really say you must not eat fruit from any tree in the garden?" Mbuo dorh daaih corngh, dorh daaih mangc gaax Tin-Hungh gorngv nyei waac. Tin-Hungh gorngv mbuox Aa^ndam, Aa^huaa, meih mbuo maiv dungx nyanc yiem huingx wuov zungh biouv. God told Adam and Eve, "You shouldn't have eaten the fruit in the midst of the garden." Mv baac naaiv diuh naang, mbuo gorngv naaiv diuh naang daaih dorh waac daaih naaic Aa^huaa, naang se benx guv guaix nyei yietc diuh Tin-Hungh zeix daaih nyei saeng-kuv fai lomc zaangc nyei ga'naaiv. We talk about the serpent is the crafty or cunning, evil animals God had created. So this snake or serpent came to the woman and said, "Did God really say you not to eat the fruit?" Diuh naang guv guaix nyei ninh daaih taux naaic taux m'dauh m'sieqv mienh, Tin-Hungh za'gengh maiv bun meih mbuo nyanc biouv fai? Ninh dorh waac-naaic daaih benx dongh wuov haih zorqv zuqc mv laanh sieqv mienh nyei hnyouv. Snake have the crafty questions came into the woman and to trick the woman. Nzuonx baav mbuo hnamv mangc gaax, maaih ziex nyungc baamh mienh aah, ninh dorh guv guaix nyei za'eix daaih nduov zuqc mbuo sienx nyei mienh. Sometimes some other people or whoever that have crafty mind, they come into and trick you, they ask a question too. Mbuo mangc taux yietc norm nyungc zeiv yiem naaiv, weic zuqc m'jangc dorn ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz yaac hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei. Weic zuqc mienv ninh hiuv duqv gorngv daaih taux naaic m'jangc dorn nor, corc ninh mv laengz, mv muangx, maaih naang daaih nduov m'sieqv mienh. Devil or Satan came into, get into the snake and use snake to ask the question. Sometimes, you know, man is hard to accept. Sometimes if God told you not to touch, not to eat, sometimes you stay away from it. But woman, I don't know why in here the Bible, snake can trick the woman. Mbuo hnamv mangc gaax, meih mbuo maaih ziex nzunc maaih mienh nduov duqv zuqc mbuo nyei fai? Maaih mienh nduov duqv zuqc nyei orqc. Mbuo hnamv mangc gaax, yie hnamv daaih naaiv mv daan m'sieqv mienh nduov duqv zuqc hnangv, m'jangc mienh haih nduov duqv zuqc nyei nyungc. Se gorngv mbuo mv dorh Ziouv nyei waac daaih jangx jienv zorngh jienv an mbuo nyei hnyouv nor, ninh mbuo haih nduov duqv zuqc nyei nyungc. Even for man or woman, I believe they can trick you. Not only woman, even men too. Sometimes they have tricky question to ask you, trick you, to deceive you. Weic zuqc naang, naang ganh se maiv guai oc. Yie mbuox mbuo mv zeiz naang guai nyungc, yaac mv zeiz naang guv guaix, mv baac Saadaan guv guaix nyungc. Yiem douc Ging-Sou naaiv, naang naaic Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv nyungc-nyungc naaic lengh go fih hnangv nyei nyuoqc. Mv baac weic haaix diuc ninh guv guaix haic? Weic zuqc Saadaan yiem naaiv diuh naang nyungc. All the animals, you think the snake might be wiser than all kind animals? I don't think so. I think God created everything almost the same, but the Satan that get into the snake and Satan used the snake to trick the woman. Hnangv nor ninh mbuo nyei waac naaic, dongh naaiv Tin-Hungh za'gengh mv bun mbuo nyanc mv zungh biouv fai? See, that's a tricky question to asking you. Nzunc baav mbuo ganh yaac haih zoux dorngc nyei oc. Mbuo haih muangx dorngc, mienh yaac haih nduov duqv zuqc mbuo nyei. Yie maaih joux waac naaic mbuo oc. Mbuo nyanc duqv sipv mienv nyei orv nyei fai? Sipv jiex mienv nyei ga'naaiv mbuo nyanc duqv nyei fai? Se naaiv se benx yietc joux waac naaic, naaic gaax mbuo. Maaih deix gorngv, nyanc duqv nyei lorqc, naaic daaih maiv maaih haaix nyungc nor. Maaih haaix dauh gorngv nyanc duqv nyei lorqc, mbuo duqv nyanc nyei fai? Yie naaiv maaih ziex dauh. Gamh nziex mv sung ziangh horngh gorngv. See, for those people, the Christian questions to ask you, can you eat the meat that sacrificed to the idol? See, some said, oh, yeah, we can eat. That's no problem. Nyanc liuz bingx jienv oc. See, nyanc liuz yaac bingx jienv. Ging-Sou gorngv heuc mbuo nyanc mv duqv sipv mienv nyei ga'naaiv. Mbuo mv dungx nyanc. The Bible clearly stated, tell you not to eat the food that sacrifice the idols. But sometimes your friend, non-Christian people, oh, mv benx hnyouv lorqc, nyanc duqv nyei lorqc, daaih caux yie mbuo nyanc naaic. Okay. Yie gorngv taux naaiv oc, wuov zanc yie mv baac maaih mv sienx nyei doic maaih camv nyei, yie mbuox mbuo. Ninh mbuo zoux nyanc zoux hopv sipv mienv liuz nor, ninh mbuo heuc yie, heuc yie mingh caux ninh mbuo nyanc. Yie mv mingh nyei, yietc nzunc gorngv jiex nzunc, nzunc gorngv jiex nzunc. Yie mv haih gorngv mbuox ninh mbuo gorngv yie mv nyanc mbuo sipv mienv orv, yie mv haih gorngv, yie gorngv yie mv duqv kungx, mv duqv kungx hnangv oc. See, I always do that. The non-Christians call me to come to eat with them. I know the food they sacrifice to the idol, so I don't want to go. I say, I'm busy, busy. The one day they call and my wife get the answer. My wife, they ask, where your husband? I want them to come to have dinner with us. My wife clearly told them, okay? I afraid not to say, but my wife did. Ninh gorngv, o, mbuo mv dungx heuc oc, nyei nqox naaic mv nyanc sipv mienv orv nor. See, nyei wife tengx yie gorngv mi'aqv oc. Yie gorngv mv cuotv, mv baac ninh mbuo, ninh tengx yie gorngv liuz, yie naaic daaih ninh gorngv, o, mbuo mv nyanc. Ninh gorngv, mv nyanc, mv dungx heuc. Mbuo sipv mienv ga'naaiv mv dungx heuc nyei nqox naaic. Yie naaic daaih sekv daaih yietc dauh mbuox yietc dauh liuz ninh mbuo mv heuc aqv naaic. See, I live in peace. So good. Hnangv nor daaih gorngv mbuox mbuo oc. Hnangv nor waac naaic se benx hnangv nor. Naang guai haic ninh naaic gaax, Tin-Hungh za'gengh mv bun mbuo nyanc biouv fai? A'huaa gorngv nyanc duqv nyei lorqc, mv baac maaih deix zungh nyanc duqv hnangv nor. See, right there, what happened? Zoux dorngc sic se yiem naaiv cuotv aqv. Se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac naaic, dorngc sic yiem naaiv cuotv oc. Zoux dorngc sic oc. Ninh ziouc gaeqv biouv daaih nyanc aengx bun deix ninh nyei nqox nyanc. See what happened? Committing the sin, the woman ate the fruit and then gave some to her husband to eat too. See what happened? Dongh naaiv aqv, haaix norm ziangh hoc mbuo cau buoz mingh gaeqv naaiv zungh biouv naaiv, dorngc Tin-Hungh dongh naaiv aqv. Dongh haaix norm ziangh hoc mbuo sung mbuo buoz cuotv mingh zoux zuiz, dongh wuov norm hoc naaic dorngc Tin-Hungh aqv. Dongh haaix norm ziangh hoc mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, namx zaux mingh bieqc zuiz-mienh nyei dorngx, zih zuiz Tin-Hungh wuov, dongh norm ziangh hoc dorngc Tin-Hungh aqv. Haaix zanc mbuo Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, heuc mbuo mv dungx mingh zoux taux mv deix sic aqv. Even any time that you stretch your hand and grab the food, the moment you grab the food, that you sin God. The moment you stretch your hand, do sin, that sin against God. Any moment that you step in your foot into the idol house, the minute you did that against God. Okay? Weic zuqc mbuo sienx Yesu nyei mienh, yie mbuox mbuo, haaix norm ziangh hoc mbuo cau zaux bieqc miuc-mienv nyei biauv, wuov norm ziangh hoc mbuo dorngc Tin-Hungh. Haaix norm ziangh hoc mbuo caux jienv Maiv sienx nyei mienh nyanc sipv jiex mienv nyei orv, wuov norm ziangh hoc mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh. Clearly, I want to let you know to make sure you never, never do that as a Christian. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo cin-maanc mv dungx cau mbuo zaux bieqc sipv mienv mienh nyei biauv, nyanc zaangc mienv, mienh sipv jiex mienv nyei ga'naaiv. Se gorngv mbuo haaix zanc zoux, mbuo haaix zanc ziqc zuiz Tin-Hungh. Weic haaix diuc ziqc zuiz Tin-Hungh? Meih mbuo hiuv hiuv deix deiv nyei, sipv mienv nyei ga'naaiv mbuo nyanc maiv duqv. Meih mbuo baac baac zoux naaic mbuo dorngc Tin-Hungh. Understand? The moment you disobedient to God, the moment you eat the sacrifice food, that you sin against God. Okay. Hnangv dauh m'sieqv dorn nor, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo maiv dungx nyanc oc, maiv dungx nyanc zungh biouv. Mv baac naang nduov ninh mbuo, ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo muangx naang. See? The moment the woman stepped into and grabbed the food, she sinned against God. She disobeyed God. The same thing for a Christian faith. Any moment, any minute that someone trick you to go into the house of non-Christian house to eat the food of sacrifice that you knew it, you're not supposed to eat, but you want to eat, you sin against God, okay? You know that? That's clear, okay? Hnangv nor, liemh zeih ninh mbuo nyei m'zing nqoi, ninh mbuo hiuv duqv ganh laengh gaengv nyei yiem, ziouc zorqv ngongh nyorx ndiangx-normh lunh daaih pongx jienv. Immediately their eyes were opened. They realized they were naked and tried to make clothing out of fig leaves. Se ninh mbuo mv muangx liuz Tin-Hungh ziangh hoc, ninh mbuo hnangv nor liemh zeih laengh gaengv nyei yiem. Liemh zeih laengh gaengv nyei yiem, m'zing ziouc nqoi zieqv duqv ninh mbuo maiv maaih lui-houx zuqv. Ninh mbuo ziouc nyaiv Tin-Hungh aqv. The moment you disobey God, you take the fruit. What happened? You're naked. Completely, the moment the glory of God left you, okay? You'll be sinner again. You look at yourself, you're naked because God left you. The moment you disobey God, God left you, okay? When you sin against God, the Holy Spirit will leave you the moment you do sin. Understand? Haaix laanh mienh zoux zuiz, haaix laanh mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo zoux zuiz wuov norm ziangh hoc Tin-Hungh leih mbuo. Haaix norm ziangh hoc mbuo mv muangx Tin-Hungh, mbuo sung buoz zoux zuiz, Singx Lingh biaux mbuo. Tin-Hungh nyei Singx Lingh leih mbuo. Tin-Hungh mv caux mbuo yiem. The moment Adam and Eve sinned, God left them. Okay? Clearly, you need to understand, and you so shameful. You naked the moment you realize you disobey God. God left you. Haaix zanc mbuo leih nqoi Tin-Hungh, mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh simv nqoi mbuo. Tin-Hungh mv oix zuiz. Tin-Hungh mv muangx zuiz. Mbuo gorngv mbuo zoux zuiz heuc Tin-Hungh caux mbuo zoux, Tin-Hungh mv zoux. Make sure you understand that. When you want to do sin, God never be part of you. Understand? You clearly understand? That's why Christians don't do sin. Christians don't commit sin. Mbuo Giduc mienh mbuo mv zoux zuiz, mbuo simv nqoi zuiz oc. Jiex naaiv norm leiz-baaix yie gorngv haaix dauh yuoqc mbuo zoux zuiz, meih mbuo zuqc simv nqoi naaic ni. Mbuo fih hnangv nyei oc, haaix dauh heuc mbuo zoux zuiz, mbuo zuqc simv nqoi, mbuo mv maaih buonc zoux zuiz oc. Hmuangx deix nyei ziangh hoc Tin-Hungh daaih lorz ninh mbuo. Tin-Hungh taux huingx gu'nyuoz gorngv, Aa^ndam caux Aa^waa ziouc bingx Tin-Hungh yiem wuov huingx. Se Tin-Hungh daaih lorz ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo nyaiv haic, ninh mbuo mv maaih hluoz zuqv aqv. Ninh mbuo bingx Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh haaix zanc hmuangx deix daaih lorz caux ninh mbuo nziaauc, orn ninh mbuo hnyouv, buangh ninh mbuo, mv baac ninh mbuo zoux liuz zuiz, ninh mbuo bingx Tin-Hungh. The moment you sin, and in the mid of the day, God came in the garden and looked for Adam and Eve, God said, "Where are you, Adam and Eve?" Maaih ziex nzunc mbuo zoux zuiz daaih, mbuo bingx jienv mbuo mv oix mingh leiz-baaix, bingx jienv mbuo gorx-youz, bingx jienv sienx Yesu mienh simv jienv. See, so many times you sin, you know you are shameful inside, you're guilty, you don't want to see any Christian brother, sister, you want to stay away from church. Weic zuqc hnangv nor Ging-Sou Tin-Hungh daaih mingh taux lorz Aa^ndam Aa^hwaa, "Where are you?" Tin-Hungh gorngv, "Meih mbuo yiem haaix?" Ziouv Tin-Hungh daaih lorz, ninh mbuo bingx jienv Tin-Hungh. Ninh mbuo hnangv nor dau, ninh mbuo hnangv nor dau Aa^ndam, hnangv nor dau Tin-Hungh. Ninh gorngv, "Yie mbuo gamh nziex haic." See, ninh mbuo gamh nziex haic, ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo benx zuiz mi'aqv norm ziangh hoc. Ninh mbuo sin zaangc laengh gaengv mi'aqv. Ninh mbuo wuic mv duqv Tin-Hungh aqv, buangh mv duqv Tin-Hungh aqv. They cannot face God because they are sinner now. They have sinned. God came to them. God asked them, "Where are you?" They said, "I'm afraid." Tin-Hungh nor gorngv, "Meih mbuo zoux hnyouv gamh nziex? Meih mbuo nyanc mbuo zungh biouv mi'aqv." Ziouv Tin-Hungh gorngv, "Why are you afraid? Did you eat the fruit I have forbidden you not to eat?" Hnangv nor, ninh mbuo guaix doic aqv. Mbuo mangc oc. Next slide. Hnangv nor, Aa^ndam guaix Aa^huaa bun biouv ninh nyanc. Aa^huaa guaix naang nduov ninh. Adam blamed Eve for giving him the fruit. Eve blamed the serpent for deceiving her. See, ninh mbuo yiem naaic gu'nyuoz Tin-Hungh mbuox ninh mbuo maiv dungx nyanc, maiv dungx nyanc. Mv baac ninh mbuo mv muangx, liuz ninh mbuo nyanc liuz, Aa^ndam guaix ninh auv, ninh auv bun ninh nyanc nor. Aa^ndam nyei auv, Eve, yaac guaix naang nduov ninh. Yietc dauh maiv laengz dorngc. Ninh mbuo ganh zoux zuiz ninh, mv baac ninh mbuo mv laengz dorngc. Ninh mbuo, ninh nqox nuqv ninh auv, ninh auv nuqv naang. See, when sometimes you did a crime, you break the law. Sometimes, you know, you do something. So even father, mother ask, "Why, son or daughter, why did you do that? Why did you steal?" "No, not me." Meih guaix, guaix meih dangh ninh gorngv laaix nyei doic nduov yie nor. See, they blame. Sometimes you commit crime, you lie, steal something. Parents ask you, you say, "Why did you?" "No, I didn't do it. My friend did it." They blame, blame games, you know that. You don't want to admit your fault. Hnangv nor, Tin-Hungh hiuv duqv Aa^ndam caux Aa^huaa dorngc mi'aqv, mv baac ninh mbuo guaix bun doic. Da'luoqc, Aa^ndam yaac zuqc zoux gong kouv cingx daaih haih cuotv deix ga'naaiv, zoux taux ninh aengx nzuonx benx nie, weic zuqc meih se nie benx daaih. See, Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz aqv. Tin-Hungh dingc Aa^ndam caux Aa^huaa nyei zuiz aqv. Oc, Tin-Hungh gorngv, Adam would have to labor with difficulty to grow food, and eventually he would return to ground and dust from which he was created. See, mbuo mangc gaax, ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, nqa'haav laai ninh zuqc zoux gong kouv. Ninh yaac oix zuqc gox jienv mingh, nqa'haav laai ninh yaac oix zuqc daic, daux nqaang benx nie. Adam disobeyed God. What happened? He growing old, he gets sick, and he died. Eventually, he returned to ground, back to dust again. Se gorngv ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac naaic, deix jauv mv cuotv. Ninh mbuo yietc liuz ziangh, ninh mbuo mv zuqc daic. Ninh mbuo yaac horpc zuqc mingh nyanc wuov maengx zungh, ziangh maengc biouv, ninh mbuo mv nyanc, mingh nyanc dongh daic nyei biouv. See, they're supposed to take the tree of life, but they don't want to take it. They took the fruit of knowledge, good and evil. That's why kill them. They sin. Everyone have to die. You blame today. Who do you blame? You blame your ancestor, Adam and Eve? Ih hnoi mbuo guaix dauh, mbuo guaix mbuo nyei, mbuo ong-taaix oc, yie mv oix heuc ong-taaix lorqc. Mbuo heuc mbuo nyei loz-hnoi Aa^ndam Aa^waa mbuo doic mienh oc. God had a plan. Ninh mbuo dorngc liuz zuiz, mv baac Tin-Hungh maaih za'eix nyei. Tin-Hungh oix tengx ninh mbuo. God promised a Savior to come. Ninh mbuo dorngc liuz zuiz, Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh laengz nyei waac hnangv nor oc. Nqa'haav hingv oc, nqa'haav hingv mbuo gorngv taux zingh hoz nyei waac nqa'haav hingv. Tin-Hungh gorngv mbuox naang, Yie oix bun meih caux naaiv laanh sieqv mienh daav win, yaac bun meih nyei zeiv-fun caux ninh nyei zeiv-fun zoux win-jaa fai win-wangv. Ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv, meih yaac oix nyorqv ninh nyei zaux-nqo. In a prophecy about the future, God said to the serpent, And I will put enmity between thee and the woman, and between thy seed and her seed. It shall bruise thy head, and thou shalt bruise his heel. Naaiv se Tin-Hungh gorngv nyei waac mbuox taux Aa^ndam caux naang nyei zeiv-fun. Nqa'haav hingv meih mbuo benx win-jaa, benx win-wangv. Gorngv taux benx win-wangv win-jaa, naaiv ih hnoi yie mbuox mbuo oc, yie porv mengh clearly, mv zeiz meih mbuo benx mbuo nyei win-jaa. Yie mv zeiz benx mbuo win-wangv. Porv mengh bun mbuo hiuv nyei aqv. Mbuo gorx-youz yietc zungv naaiv mv zeiz mbuo win-jaa. I want to clearly state that the seed of woman that include today our Christian brother, sister, non-Christian, we not enemy to them, okay? We enemy of haaix dauh? Mbuo nyei win-wangv win-jaa se Saadaan, okay? Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaic, mbuo gorx-youz mv zeiz mbuo win-wangv. Mbuo win-wangv se Saadaan mienv. Hnangv nor Ging-Sou daaih gorngv yiem naaiv, mbuo nyei win-wangv, mbuo win-jaa se mienv. Wuov nyungc, mienv Saadaan. Hnangv nor naang nyei win-wangv, mbuo gorngv mienv nyei win-wangv, ninh mbuo oix dorh-dekc taux mbuo sienx nyei mienh. Win-wangv se Saadaan, ninh oix mangc jienv mbuo sienx Yesu mienh, baan duqv mbuo zoux zuiz nyei aqv. Dorngc Tin-Hungh nyungc, aengx dorngc zuqc Tin-Hungh nyungc. That's why our enemy is there to trick you, make sure you sin, but we have to stay away from sin, okay? Hnangv nor Ging-Sou daaih gorngv, naaiv diuh naang nyei zeiv-fun oix nyorqv naaiv laanh m'sieqv mienh nyei zeiv-fun nyei zaux-nqo, dongh yiem ziepc nzaangc jaax Saadaan nyorqv Giduc nyei zaux-nqo bun ninh zuqc daic weic mbuo zuiz-mienh. The seed of the woman would bruise the heel of the seed of the woman. On the cross, Satan bruised the heel of the Christ, causing his death. Christ died on our behalf of our sin. Se weic naaiv Tin-Hungh laengz jienv waac, ninh oix zuqc bun ninh nyei Njoux Ziouv, mbuo gorngv Njoux Ziouv se dongh Messiah, Me^si^yaa, oix zuqc daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh. Christ promised, or God promised, one day God gonna send the Christ, or Messiah, to come and save the world. Mborqv m'nqorngv huv oc. Naaiv laanh m'sieqv mienh nyei zeiv-fun mborqv naang nyei m'nqorngv huv, Saadaan ziouc suei mi'aqv. Yo^han Sou 19 zaang 30 yiemc, Yesu gorngv, Nzoih zunh aqv loh! Fai yie zoux ziangx gong aqv, nyei gong zoux ziangx aqv. Crush the head. The seed of the woman will crush the serpent's head, indicating Satan's ultimate defeated. John chapter 19, verse 30. Jesus said, It is finished. Mbuo buatc dongh Tin-Hungh laengz nyei waac Yesu duqv daaih zoux ziangx yiem ziepc nzaangc jaax, se Ziouv Yesu oix mborqv naang nyei m'nqorngv huv. Naang oix nyorqv Ziouv Yesu nyei zaux-nqo. Naaiv se beiv taux hnangv nor nyungc. Mbuo Iu-Mienh, laanh laanh mienh yiem naaiv seix zaangc, haaix dauh yaac fih hnangv nyei. Mbuo buatc naang nor, mbuo ganh mborqv naang nyei m'nqorngv zeiz hnangv. See, everyone in our society, anyone, you see the snake, you want to crush the head of the snake, right? That's true. Even yie mingh wuov jiex mbong, yie buatc naang, mv baac yie daaih oix zuqc mborqv dauh naang nyei aac. Duqv zoux hnyouv naaiv mv hiuv lorqc. Ndongc haaix zuqc mborqv dauh naang, mborqv ninh sin nor, zuqc haiz hnyouv mv nqaai, zuqc mborqv m'nqorngv huv mingh. See, same thing. Christ want to crush the head of Satan. One day Christ will do that, okay? But Christ victory from the cross, and Satan still living today, okay? Christ overcome the Satan, but at the final, Satan still living, okay? We have to be aware of Satan too. Yesu daaih da'nyeic nzunc, haaix zanc Giduc daaux nqaang daaih baamh gen, ninh zorqv Saadaan ndoh jienv, ndoh jienv, dapv jienv ndo haic nyei kuotv. Laauc Yaangh Sou 21 taux da'3 yiemc ndaauv nyei lorqc, mv baac yie soqv nangv daaih. Jesus coming, second coming, when Christ return to the earth, he will bind Satan and place him in the pit. See, second coming, Christ will bind the Satan and throw Satan down in the pit and lock him up. Okay? Yesu daaih da'nyeic nzunc hnoi ninh zorqv Saadaan daaih ndoh jienv, zoi njiec ga'ndiev douz-kuotv mingh, zorqv forv jienv oc. Taux wuov norm hnoi, Saadaan mv cuotv daaih hoic mienh maanh aqv. Ih hnoi Saadaan se hoic jienv mienh maanh yiem nyei. Okay? Satan still losing in the world, still go around tricking people to follow him too. Saadaan se yiem naaiv baamh gen mingh mingh daaih daaih nduov mienh nyei, mbuo zuqc faix fim oc. Nqa'haav laai Satan, nqa'haav laai Saadaan yiem douz-koiv setv mueiz nyei hnoi, Saadaan zuqc zoi njiec douz-koiv caux gan ninh wuov deix mienh. Laauc Yaangh Sou 20 zaang 10 yiemc. Finally, Satan in the lake of fire. Eventually, Satan will be cast into the lake of fire and with those who follow him. Mbuo haiz nyei fai? Mbuo zuqc gan longx Yesu Giduc, mbuo zuqc gan longx ninh, ninh zoux mbuo Ziouv, zoux mbuo Tin-Hungh. Mbuo, we have to follow Christ every day in your life, not Satan. Understand? Mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo zuqc muangx mbuo Ziouv, mv dungx muangx Saadaan nduov mbuo, mv dungx muangx Saadaan yuoqc mbuo. Saadaan guv guaix haic, ninh dorh ziex nyungc daaih nduov duqv zuqc mbuo nyei. Mbuo zuqc faix fim yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc. Satan can use all kind crafty thing can deceive you anytime, any moment. You think, oh, I have faith, I'm strong. No way, you will fail, okay? Hnangv nor mbuo daaih hnoi-hnoi zuqc doqc Ging-Sou nyei waac, hnoi-hnoi zuqc haiz Tin-Hungh nyei waac tengx jienv mbuo oc. Setv mueiz oc, setv mueiz waac. Naaiv laanh sieqv dorn nyei zeiv-fun zuqc mborqv baamh mienh, zeiv-fun zuoqc baamh mienh nzuonx se dongh Yesu Giduc. Zuqc nyorqv naaiv laanh sieqv mienh nyei zeiv-fun nyei zaux-nqo se dongh Yesu Giduc ding ziepc nzaangc jaax. The seed of the woman redeemed humanity through Jesus Christ. The bruised heel of the seed of the woman refers to the crucifixion of Christ. Zuqc mborqv naang nyei m'nqorngv huv dongh nqa'haav laai Saadaan zuqc dingc zuiz. The bruised head of the serpents speak to the final judgment of Satan. Zuiz zoux bun mbuo leih nqoi Tin-Hungh caux zoux waaic mbuo nyei lungh ndiev. Aa^ndam caux Haawaa maiv duqv njien-youh caux Tin-Hungh. Hnangv loz wuov zanc laaix ninh mbuo nyei zuiz, laaix ninh mbuo baamz zuiz oc. Sin separates us from God and rules our world. Adam and Eve no longer enjoy the company of God in the same way after their sin. Giduc mienh horpc zuqc simv nqoi gorngv-baeqc nyei waac. Giduc mienh horpc zuqc simv nqoi waaic nyei sic. Giduc mienh horpc zuqc simv nqoi nduov mienh nyei jauv. Christians should stay away from liars. Christians should stay away from evil. Christians should stay away from deceit. Mbuo Giduc mienh ih hnoi mbuo duqv hoqc liuz Ging-Sou nyei waac, mbuo zuqc simv nqoi dongh ziqc zuiz Tin-Hungh nyei jauv, mv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei jauv. Mbuo ih hnoi Ging-Sou nyei waac haih tengx duqv mbuo nyei fai? Tengx duqv gorngv Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo a'hneiv haic gapv hnyouv daux gaux. Haa^le^lu^yaa. Ceng yie mbuo Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh, Ziouv aac. Ziouv za'gengh longx haic. Aa^ndam Aa^huaa ziqc zuiz liuz Ziouv Tin-Hungh, dorngc zuiz liuz, mv baac Ziouv Tin-Hungh korv-lienh haic, aengx bun Ziouv nyei za'eix se dongh Yesu Giduc oix zuqc daaih baamh gen mingh taux ziepc nzaangc jaax, jaaix nyei buoz-nziaamv liouc cuotv, nzaaux yie mbuo baamh mienh nyei zuiz. Ziouv Yesu oix zuqc daic yie mbuo zouv buo hnoi biopv jienv aengx nangh daaih. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh yie mbuo Tin-Hungh, laengz zingh yie mbuo Ziouv Yesu zoux yie mbuo Tin-Hungh, zoux yie mbuo nyei Ziouv. Ih hnoi yie mbuo yaac bungx nzengc hnyouv, bungx nzengc yie mbuo maengc bun yie mbuo Ziouv Tin-Hungh. Gunv Ziouv nyei waac oix zuqc zaangh jienv yie mbuo, yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih gan longx yie mbuo Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh. Bun Ziouv nyei waac ziangh jienv yie mbuo nyei hnyouv hnoi-hnoi muonz-muonz dorh Ziouv nyei waac daaih nzamc jienv fai dorh daaih fei fangv yiem yie mbuo nyei maengc haih zoux horpc Ziouv. Bun yie mbuo haih simv nqoi zuiz waaic nyei jauv, bun yie mbuo haih simv nqoi gorngv-baeqc nyei waac, bun yie mbuo haih simv nqoi dongh haih nduov nyei. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo hoqc duqv Ziouv nyei waac ih hnoi. Yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Yietc zungv gorngv Aamen. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv.